Muy buenas mi coleccionistas y bienvenidos a un nuevo unboxing del canal del Miper Coleccionista. Hoy para todos aquellos amantes de los juegos en solitario, de estos juegos de mesa modernos en solitario, tenemos Onirim, unos de, pues bueno, de los más recomendados y mejores juegos que hay para jugar en solitario hoy en día. La edición esta de Onirim, la que acaban de reeditar Z-Man Games, que sepáis que incluye el juego completo, las 7 expansiones, ¿de acuerdo? Es decir, que trae un montón de cartas. Y que además pueden jugar, ya no es exclusivamente en solitario, sino que además pueden jugar hasta 2 jugadores, lo pone aquí, ¿vale? De 1 a 2 jugadores. Pero que sepáis que Onirim ha sido siempre un juego puro de un jugador, ¿vale? Bueno, y que, bueno, pues siempre funciona mejor pues, a un jugador que a 2 jugadores. Vamos a ver rápidamente lo que contiene este Onirim. Y que el otro día la Board Game Geek recomendó muchísimo y encarecidamente este juego para aquellos amantes de las variantes en solitario de los juegos, ¿vale? O aquellos que no puedan o no tengan un grupo de juego de amigos y un grupo de amigos para jugar y tengan que comprarse juegos en solitario o jugar a variantes en solitario, pues hicieron un top los de la BGG y bueno, y el Onirim salió el 7 o el octavo. Hicieron un top 20 y bueno, pues eso, salió el séptimo o el octavo este Onirim, o sea que es un grandísimo juego, recomendadísimo, ¿vale? Vamos a ver qué es lo que trae. Abrimos la cajita que tiene una calidad excelente, el juego es un poquito caro, pero la verdad es que la calidad y el tacto es maravillosa. ¿Recordáis cuando hicimos el unboxing de A las puertas de Loyan? Que el juego era bastante caro para la cantidad de componentes que traía, pero que la calidad es excelente, es sublime. Pues este juego me recuerda el tacto a la caja de A las puertas de Loyan, ¿vale? Es que tiene la misma calidad, es buenísima. Luego nos encontramos con una cajita un poquito peculiar, un poco diferente a otros juegos, ¿vale? Con estas solapas que se, bueno, pues que se abren así, ¿no? Y dice libro de reglas, ¿vale? Y aquí tenemos efectivamente el libro de reglas. Bueno, aquí pone el libro de expansiones. No sé exactamente... Ah, vale, perdón, es que el libro de reglas es este de aquí, ¿vale? Este es el libro de reglas, ¿vale? Un librito, pues bueno, pues... la verdad es que la maquetación es preciosa, es buenísima. ¿Vale? El juego básico tiene 76 cartas, te explica cómo jugar al juego básico, bueno, pues reglas para un jugador, juega una carta, descubrir, desarrollar una carta, resolver una carta de sueño, barajar la pila del limbo, y luego vienen al final las reglas para 2 jugadores, ¿vale? Bueno, pues esto un poquito el libro de reglas, y aquí lo que tenemos es el libro de expansiones, aquí es el libro de reglas de todas las expansiones, el libro de los pasos perdidos y encontrados, la carta de hechizos, los glifos, las torres, bueno, pues todas esas cartas que, esas 7 expansiones que tiene este juego, reunido, ¿no? Que han reunido todas las expansiones, pues la puerta al universo, bueno, pues todo ese libro incluye todas las expansiones. Y luego tenemos pues la fichita de este Onirim, ¿vale? Que no entiendo muy bien por qué viene en una bolsa, madre mía, los locos de las bolsas. Qué poco me gustan las bolsas zip estas, de verdad. Uf. Vale, pues una pieza, un peón, ¿vale? Muy bonita, un poco misteriosa, ¿vale? Que será para poner aquí. Y luego... nada más, a ver si la puedo sacar. Trae una cuna, que entiendo que no cogerán las cartas enfundadas, para variar. Vale, vamos a abrir uno de los mazos para verlo. Vale, pues las cartas tienen un tacto muy bueno, la verdad es que son de muy buena calidad. Y bueno, para lo que cuesta el juego es normal que tenga calidad las cartas, ¿no? Y bueno, pues tenemos cartas, el diseño no es que sean excelentes, ¿no? Es un poco todo abstracto, pero bueno, forma parte de lo que es el universo este de Onirim, ¿no? El universo este. Bueno, pues aquí pues tengo unas habitaciones con jarrones, otras unas escaleras hacia el cielo, una puerta aquí solitaria que parece la puerta del País de las Maravillas, aquí unas estanterías con peces saliéndose de la pecera. Bueno, pues yo qué sé. El arte la verdad es que deja un poco que desear, pero bueno, forma parte del encanto del juego, ¿no? El reverso de las cartas tiene una calidad excelente, ya lo digo. ¿Vale? El reverso de las cartas, bueno, pues simplemente es el bicho este ahí en el medio y poco más, ¿vale? Ya digo que las cartas aquí enfundadas no van a coger. Pero bueno, habrá que hacer un inserto aparte y ya está. ¿Vale? Aquí tenemos otro mazo de cartas. Vamos a abrirlo a ver qué tipo de cartas contiene. ¿Vale? Y bueno, pues nada, vemos que son
Pues cartas con torres, imagino que estos serán las expansiones también. Aquí con un bicho feo, feo, feo. Bueno, pues, más puertas. Y luego, bueno, pues más cartas con otros bichos más feos todavía, ¿vale? Bueno, pues esto es el contenido de Onirim. Ya, ya veremos a ver qué tal funciona. Ya explicaremos en el canal todo acerca de este Onirim. Además, aprovechando ahora esta edición, que como digo, que trae todas las expansiones, lo cual me gusta un montón. Que las editores apuesten por sacar las Big Box esta con todas las expansiones. Mirad, lo siento mucho, pero la bolsa la voy a suprimir, ¿vale? Siempre lo digo, una de las cositas que podéis hacer es simplemente levantar la cuna del juego y guardar la bolsita por aquí para luego, si os hace falta, para algún dado o alguna cosa. Sabéis que siempre hay veces que al final vamos a tener que hacer algún dado en alguna variante o demás. Bueno, aquí en este caso creo que no, pero podéis guardarla debajo y ya está, ¿vale? Colocamos esto por aquí, cerramos las solapas y colocamos la tapa del juego. Una calidad estupendísima, un juego de Shady Torbay y que ya veremos qué tal. Hasta pronto, mis coleccionistas, nos vemos en el próximo.